รึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากม่อนกำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นผืนป่าพนาเป็นอารามตระการตาให้พบเห็น เณรพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เปลืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนา ให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสนา ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน กุศลที่ท่านสรรสร้าง ยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มาเยือนพะเยา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เปลืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจ ชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคงสืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน น้อมจิตกราบลง ด้วยความเคารพศรัทธา วันมงคลเวียนมา ศิษยานุศิษย์พร้อมใจกัน จากวัดพิชยญาติการาม แสงธรรมส่องสว่างงาม ถึงม่อนพญานาคราช วัดป่าพุทธชินวงศาราม ดินแดนล้านนาพะเยา พระครูไทย ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา สร้างสรรค์จรรโลงศาสนา นำพาศิษย์ก้าวเดินไป มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ที่ท่านได้สืบสาน เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและงานสืบทอดพระพุทธศาสน์ยิ่งใหญ่ สิริอายุวัฒนะ วันเกิดพระครูไทย 6 เมษายน มหามงคลชัย น้อมใจกราบวันทา น้อมมุทิตา สักการะพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล พระผู้สร้างผู้ให้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นำพาชาวพุทธ ให้หลุดพ้นจากความมืดมน คำสอนและรอยยิ้ม เปรียบดังน้ำทิพย์ชโลมตน ศิษย์ขอกราบบูชาคุณ ด้วยกุศลที่ตั้งใจ น้อมมุทิตา สักการะพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล ขอน้อมกราบแทบเท้า เจริญสิริอายุวัฒนา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ สาธุ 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 ณ ดินแดนพะเยา เมืองขุนเขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงาม จารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากมนต์กำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นพื้นป่าพนา เป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญ เจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโฉบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตตาการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูล นิธิพุทธสุวรรณภูมิ รวมล้อมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนา ให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่ประสาทท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ ดุจแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราช รักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกคน กุศลที่ท่านสรรสร้างยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มาเยือนพะเยา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศารามงามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธาพญานาคราชโฉบเขาใหญ่ จะรักษา 909 เมตรตระการตา เรื่องระบิลคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคงสืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย ณ ดินแดนพะเยา เมืองขุนเขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงามจารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากม่อนกำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นผืนป่าพนาเป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เปลื้องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมล้อมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนาให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสนา ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน ท่านสรรสร้าง ยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศล ที่ได้มาเยือนพะเยา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เลื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบเท้าด้วยศรัทธา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคง สืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยญาติ ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคนที่ได้มาสวดมนต์ค่ำคืนของวันนี้เป็นค่ำคืนที่ 2137 นะ 2137 ตรงกับวันอังคาร วันที่ 7 กรกฎาคม 2569 ในค่ำคืน 1 ทุ่ม วันนี้เป็นวันพระนะ พวกเราจะได้สวดมนต์ทั้งมหาสันติงหลวง แล้วก็มหาจักรพรรดิ วันนี้นำสวดที่ลานธรรมภาวนาโพธิญาณ นะ สถานที่ที่ประดิษฐานองค์พระปางเปิดโลก นำพระสงฆ์องค์สามเณรนั่งสวดมนต์ด้านหน้าพระปางเปิดโลก หรือหลวงพ่อหมดทุกข์ นะ สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของวัดป่าพุทธชินวงศาราม เบื้องหลังของพระอาจารย์ก็จะเป็นองค์พระกสิทธิคันโพธิสัตว์ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าพระอะไรมายืนอยู่ตรงลานธรรมพระปางเปิดโลก อันนี้เป็นที่ประดิษฐานชั่วคราวนะ ซึ่งพระกสิทธิคันพระโพธิสัตว์นั้นก็ถือว่าเป็นพระของฝ่ายมหายานนะ ซึ่งมีความตั้งปรารถนาไว้ว่าเมื่อสัตว์นรกยังมีอยู่ เราก็จะไม่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานนะ ท่านตั้งปรารถนาไว้เพื่อจะช่วยสัตว์นรก สัตว์นรกก็คือคนที่ตกนรกนั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าญาติของเรา พี่ของเรา พ่อของเรา แม่ของเรา เพื่อนของเรา หรือคนที่เรารัก อาจจะอยู่ในภพภูมิหนึ่งภพภูมิใด หรืออาจจะอยู่ในภพภูมิข้างล่างเนี้ยนะ ถ้าอยู่ในภพภูมินรกนะ ท่านก็ปรารถนาไว้ว่าท่านจะโปรดสัตว์นรกให้พ้นจากความทุกข์ ดังนั้นการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดินั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณ วิญญาณที่ตายนะ ก็คือคนตายก็เป็นวิญญาณนะ เมื่อยังเวียนวนวนเวียนอยู่ใน อาณาเขตบริเวณแห่งนี้นะ ก็จะได้รับบุญไปด้วย บุญที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม บุญที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิเนี่ย แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ที่เนี่ย สุนัขเนี่ย หมาเนี่ย เวลาสวดมนต์เนี่ย มันจะวิ่งมาเลยนะโยม เหมือนเณรน่ะ เณรเวลาสวดมนต์ เณรก็จะนั่งเรียบร้อย นั่งอยู่รอบต้นโพธิ์นะ ใช่ไหม เณรไหนที่ตั้งใจสวดมนต์จะนั่งเรียบร้อย แล้วฟัง แต่เณรไหนที่ไม่ตั้งใจสวดมนต์ก็จะลุก ลุกบ้าง เดินบ้าง เหมือนหมาเนี่ย หมาที่ตั้งใจสวดมนต์จะฟังหลวงพ่อพูด เห็นไหมเณร เห็นไหม ถ้ามันตั้งใจมันจะนั่งนิ่งๆ ถ้ามันไม่ตั้งใจมันก็จะดุกๆ ดิกๆ อันนี้เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ แต่เณรที่ฟังรู้เรื่องเนี่ยก็อย่าให้อายนะ เวลาพวกเราสวดมนต์เนี่ย จิตวิญญาณ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานที่อยู่แถวนี้ก็ได้รับบุญ นั้นการสวดมนต์ที่ลานธรรมภาวนาโพธิญาณเบื้องหน้าพระกสิทธิคันพระโพธิสัตว์นะ ก็จะเป็นการเพิ่มกำลังแผ่ปรับภพภูมิส่งวิญญาณที่เหล่านี้นะ ซึ่งพวกเราได้มาสวดมนต์ในวันพระนี้ ตั้งแต่มีการประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กสิทธิคัน เมื่อวันวิสาขบูชา ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมหลวงพี่เอ เราประดิษฐานตั้งวันวิสาขบูชานะ ก็ยังไม่มีการสวดมนต์ที่นี่นะ แม่ชีพรนะ แม่ชีนันทนัท แล้วก็ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ ก็ถือว่าเป็นการสวดมนต์ครั้งแรก ณ ที่นี่ ตั้งแต่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กสิทธิคันนะ พวกเราไม่ได้มาสวดมนต์นี่ตั้งแต่วันวิสาขะ วันนี้เมื่อวานตั้งใจจะสวดก็ฝนตก ก็เลยพาพระสงฆ์สามเณรบำเพ็ญบุญ ก็เลยไม่ได้สวดกัน วันนี้ฝนไม่ตกก็มานั่งนี่ ถึงแม้ฝนจะตกก็ไม่ลุกนะเณรนะ เอาละ เราจะสวดมนต์ทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวง ให้พวกเราได้ตั้งใจ ในขณะที่สวดมนต์ สวดทันก็ดี ไม่ทันก็ดี ก็ขอให้ตั้งใจนะ ให้ตั้งใจสวด เวลาสวดมนต์ก็จิตสบายๆ เหมือนอากาศตอนนี้ไม่ร้อนนะ เย็นสบายๆ นะ อากาศที่นี่ก็ถือว่ายังไม่ร้อน ช่วงกลางวันก็แดดออก ก็ฝนก็ตกนิดหน่อยนะ ช่วงนี้หน้าฝน บรรยากาศก็รอบๆ ก็เต็มไปด้วยข้าวที่ญาติโยมกำลังปลูกอยู่นะ ถึงแม้ว่ายังไม่เต็มทุ่งนา แต่ก็เป็นผืนดินที่เขียวนะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศอาณาเขตบริเวณนี้ชุ่มฉ่ำนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ เมื่อได้รับน้ำก็เขียวชอุ่มนะ นั้นสามเณรทั้งพระสงฆ์ที่ได้มาสวดมนต์ ญาติโยมทุกคนก็ให้มีจิตใจที่เบิกบาน ได้รับธรรม ได้รับบุญ จิตใจก็ผ่องใสนะ ในขณะที่สวดมนต์ ถ้าจิตใจเบิกบานผ่องใส กำลังมนต์ กำลังบุญก็จะถูกบันทึกไปโดยอัตโนมัติ Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ Surāmerayamajjapamā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca padāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Imāni pañca padāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti. Dhaye. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto ya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena Paññāpadīpajalito-cittena manasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, Ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. เปิดหนังสือไปหน้า 134 จะได้เข้าสู่การสวดมนต์อุปาทสันติคาถา หรือมหาสันติงหลวง แปลว่าการเข้าไปสู่ความสงบสุขที่ยิ่งใหญ่ มนต์ที่ขจัดปัดเป่าเคราะห์กรรมอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะ ให้พวกเราตั้งใจ ผู้ที่สวดก็ดี ผู้ที่ฟังก็ดี ย่อมได้รับอานิสงส์ทั้งผู้ฟังและก็ผู้สวด หนึ่งคือความสันติ คือความสงบภายในใจ สอง โสตถิ ก็คือไปที่แห่งหนตำบลใดก็มีแต่ความสุขความเจริญ ความสุขสวัสดี สาม อโรคยะ นะ เณรรูปไหนที่กำลังแพร่เชื้ออยู่ในขณะนี้นะ เณรนะโม เสกตัวเองดูสิ ว่ามนต์มหาสันติงหลวงนี่จะขลังไหม เขาบอกว่ากำจัดโรคภัยไข้เจ็บได้ ตอนนี้เณรกำลังถูกโรครุมเร้า ใช่ไหม วันนี้เราจะเสกตัวเองนะ เณรไหนที่มีความเสี่ยง 50-50 ตั้งใจสวดดีๆ นะ แต่เณรไหนที่เป็นแล้ว 100% วันนี้หายหมด ตั้งใจสวดนะ เข้าใจไหมเณร เณรฝั่งนู้นได้ยินไหม ถ้าสวดไม่ทันก็เข้าสมาธิเลย ถ้าหลับแล้วก็โดนทิ้งอยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องกลับที่นอน เข้าฌานเลยนะ วันนั้น ตอนนี้ถ้าใครเจ็บ ใครได้ป่วยหรือว่าโรคกำลังรุมเร้า ขออำนาจแห่งมนต์มหาสันติงหลวงขจัดปัดเป่า ให้โรคเวรโรคกรรม บางครั้งอาจจะเป็นโรคกรรมก็ได้ สามเณรนะโม เห็นอาจจะไปเผาป่าสิงสาราสัตว์อาจจะตายอย่างเงี้ยลูก ก็เป็นแผลผุพอง น้ำมูตร น้ำเหลือง น้ำหนอง เวลาเขาตายทรมานเนี่ยลูก ผิวพรรณน้องเณรก็เลยต้องรับวิบากกรรมเงี้ย เข้าใจไหม แต่ถ้าเณรสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตา ให้โรคภัยไข้เจ็บวิบากกรรมให้ทุเลาเบาบางด้วยอำนาจแห่งมนต์มหาสันติง หายเลย ลองดูไหม ตั้งใจนะ เอา ตั้งใจสวด โยมก็เหมือนกันนะ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยตั้งใจ ทั้งสวดทันก็ดี ไม่ทันก็ดี ก็ให้ตั้งใจทำสมาธิฟัง ย่อมได้รับอานิสงส์ทั้งสามดังที่กล่าว Handa mayaṃ upāṭasantikagāthāyo bhaṇāma se. Ayaṃ dhammo lokadhammacintadesito mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako sabbupaddavasamano bhūtayakkhānivāraṇo akālamaccusamano sokarogavināsano parājakapamaddano rañño vijayavaḍḍhano sabbaaniṭṭhaharo santo dhammaṃ vakkhāmi bhūtato vatthuttayassa yo yathā saṃvaṇṇeti guṇuttame tassa tathā sukharogāya sotthiyo hoti sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako vaṇṇasaṃsāragamano sabbakāma sabbā sabbavibhū sabbavidū sabbadeva varuttamo, sabbāsavaparikkhiṇo, sadā sotthiṃ karotu no varalakkhaṇasampanno. Medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri, suvaṇṇasiriṃsannibho, dibbarūpo mahākāyo, mahānātho mahabbalo, mahākāruṇiko, sadā mahāsantiṃ karotu no. Dhammo hantamaṃ hantvā, yo nātho saraṇaṃ garo, devādevāmanussānaṃ, lokānañca hitaṃ karo, byāmappabhavirucchito, nirodhaparimantharo, nigodhapakkabhimbodho, sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo, dīpaṅkaro mahāmuni, pabhāniṭṭhavate tassa, ṭhāne dvādasayojane, vassasattasahassāni, tathāva loke vināyako, lokālokakaro sadā, sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti aṭṭhubhedo, koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo, sabbapāramitāgamo, vassasattasahassāni, āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā, sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti ratanāni, accukato jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho, navūtisahassāyuko, chabbaṇṇaraṃsiyo, dasasahasssalokadhātuyo, balantā tassa jādenti, esā sotthiṃ karotu no. Navūtiratanubhedo, sumano nāma nāyako, kañcanācārasaṅkāso, navūtisahassāyuko, upeto buddhaguṇehi, sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ, ārogyañca sukhaṃ sadā. Asītiratanubhedo, saṭṭhisahassāyuko, revato nāma sambuddho, sabbalokkuttaro muni, tassa sarīre nibbutā pāpā mārā anuttarā, balantayojane niccaṃ, sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho, navūtisahassāyuko, saṃsārasāgare sante, bahuṃ moceti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaratanaṃ, accukato mahāmuni, obhāseti disā sabbā, sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho, tejassi turathiṅgamo, aṭṭhapaññāsaratano, obhāseto sadevake, nibbānapāpako loke, vassasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā, padumo nāma sambuddho, lokaseṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano, ādicco va virocati, vassasattasahassāni, āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko, sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanubhedo, nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ, yojanaṃ bharate pabhā, navūti vassasahassāni, tathāva loke vināyako, moceti dukkhato sante, sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano, padumuttaro mahāmuni, tassa pakkātikaraṃsi, balanti dvādasayojane, vassasattasahassāni, tathāva loke matandado, moceti bandhanā sante, sopi pālentu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni, accukato mahāmuni, sumedho nāma sambuddho, navūtisahassāyuko, tassa pakkātikaraṃsi, balanti yojanaṃ sadā, pālentu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca, paññāsaratanubhedo, sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro, mahādhammavinodano, navūti vassasahassāni, āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko, sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo, piyadassī mahāmuni, navūti vassasahassāni, tathāva lokagganāyako, sopi sabbaguṇūpeto, sabbarogāsukhappado, sabbadosaṃ vināseto, sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo, aṭṭhadassī narāsabho, vassasattasahassāni, loke aṭṭhāsi nāyako, tassa pakkātikaraṃsi, balanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ, nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho, asīti aṭṭhamukkhado, atirojati tejena, saddeva suramanusse, vassasattasahassāni, tathāva loke mahāyaso, sabbasatte pamoceti, bhayā rakkhati bhavatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho satthiratanamukhado tibhave sotthijānako satasahassa āyuko saṃsārasāgaraloke santāretvā sadevake nibbāpesi ca so sadā. Sadā sotthiṃ karotu no satthiratanubhedo tisso lokagganāyako anupamo assādhiso atulo uttamo jino vassasatasahassāni āyu tassa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaṇṇasarantano phusso lokagganāyako janambujjaṃ vibodhento nibbāpento sadevake navuṭṭhivassasahassāni datvā loke mahāyaso uddharanto bahusatte sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo vipassī lokanāyako pabhānibhāvate dasasammantā sattayojane sopi devamanussānaṃ bandhanā parimocayi. Asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatihattamubhedo sikkhināmesanāyako pabhānidhāvate dasasammantā yojanataye sopi atulayo sambuddho sattatisahassāyuko karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā Vessabhū nāma sambuddho hemarūpassamupamo satthiratanamubhedo satthi ca sahassāyuko brahmadevamanussehi nāgāsuradijehi vā pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tālīsarantanubhedo Kakusandho mahāmuni dasakāyāni caranti pabhā dvādasayojane cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tisahatthasamukhado tisavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamattena tappetā devasaṅghaṃ surāraye mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsatihattamubhedo vīsasahassa āyuko anupamo samasamo devā sadā anuttaro karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahābhubhedo gotamo sakyavatthano sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhāgayavāyuto vijjācaraṇasampanno so jayārogyaṃ dadātu no. Appatītā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokambhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā sabbadosaṃ vināsentā sabbasotथिṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovido nirālayānirāsaṅgā appamāya mahesayyo dūrepi vinaye disvā sampattā taṅkhaṇena te sandiṭṭhikavare katvā sadā santiṃ karontu no. Svākkhātatāddisampanno dhammo sappariyattiko saṃsārasāgaraloke tareti jinagocaro kilesācālavidhāsi visuddho buddhasevito nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphale ṭhito jitindriyo jitapapo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāsaso bhavābhave nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇḍaññathero rataññūnaṃ aggo ahu dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto mahājināsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Ajjajīthero mahāpañño jitapālo jitindriyo jitapañcattiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupubbikathaṃ sutvā yaso ekagamanaso aggadhammamanuppadho so jayārogyaṃ dadātu no. Catvādikā ca paññāsā therā gihissahāyakā patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karotu no. Ye tiṃsā bhaddavaggiyā rūpena turavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvelā Kassapopi mahāparisānamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Yo natthi Kassapatthero puññakkhetto anuttaro, sasaṅgho sīlasampanno satthā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo dhīro Gayākassapo, saṃyutto bhavaniññehi satthā sotthiṃ karotu no. Lokanatthaṃ ṭhapetvāna paññavantānapāṇinaṃ, paññāya Sāriputtassa garaṃ nāgāti sorasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako, dhammasenāpati seṭṭho satthā sotthiṃ karotu no. Pāthaṅgulikamatena vijayantā pakampano, paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samattho parivattito. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako, iddhimantānaṃ so aggo satthā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakanakannibo, duṭṭhaguṇagaṇikkhito tatiyo sādhusāvako, araññavāsābhirato paṃsukūladharo muni, sugatasāsanadharo satthā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā saṭṭhe kicchāya kovido, vinaye agganikkhito upālī sādhuvaṇṇito, vinaye pāramīpatto vinayagocaro muni, karotu no mahāsantiṃ sotthāyārogyāya dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo, ñātiseṭṭho bhagavato sotthāyārogyāya dadātu no. Uccāgulikānaṃ aggo bhaddiyo susamāhito, kālikarodhāyaputto ca satthā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupāṭhako saṅghidisānusammato, bahusoto dhammabalo satthā sotthiṃ karotu no. Kumbhīro sirisampanno mahāsukhasammapito, mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Garuvāsaṃ vasitvāna passanno buddhasāsane, garucārahattaṃ patto satthā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako karudāyī mahiddhiko, etadaggāthito dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammakkhaṭṭhikānaṃ tiṇṇaṃ vedhānapālaku, puṇṇo mantāniyāputto dhīro sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādānamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittабhāsitamatthaṃ viṭhālena vijānako, kañcano bhavaniññehu dhīro sotthiṃ karotu no. Lakuṇḍakabhaddiyo dhīro mañjusārānamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Araṇṇavihārinaṃ aggo dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūtibhūtadhammano dhīro sotthiṃ karotu no. Araññavāsinaṃ aggo revato khadivavaniyo, vivekābhirato dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo dhīro kaṅkhārivaṭṭhanāmako, samādhijānaṃ kusalo satthā sotthiṃ karotu no. Suṇocakko virisopi āraddhavīriyānamuttamo, pahitattho satthā dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Kalyāṇavākaraṇānaṃ soṇo kuṭikaṇṇopi ca, aggo tivaṇṇito dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Lābhitamuttamo dhīro sīvalī iti visuddho, soraṭṭho pañcayātibhi satthā sotthiṃ karotu no. Satthādhimuttānaṃ aggo vakkalī iti nāmako, pamojjabahulo dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmānamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthā yappabhajitavāna laddhapālo pāragāmī, etadagge ṭhito yeva satthā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍaddhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato, ṭhāpito yeva dānamhi satthā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānavantānampi aggo tibuddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho satthā sotthiṃ karotu no. Samantappasādikānaṃ aggaṭhanāmhi ṭhāpito, upaseno vaṅkhaṇḍaputto satthā sotthiṃ karotu no. Gabbo mallaputto dhīro senāsanapaññapako, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Pirindavacchasammanno devatānaṃ piyo āhu, ṭhāpito aggaṭhanāmhi sotthāyārogyāyaṃ dakkhiṇayattadhātuno, bāhiyyo daruciriyo khippābhiññānamuttamo, karontu no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Kumārakassapathero cittapadīnamuttamo, micchāvittakuppacchedo sadā sotthiṃ karontu no. Paṭisambhidapaṭṭhānaṃ aggaṭṭhānamhidāpito, khuddito arahaṃ seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Appabhādo mahāthero appabhādānamuttamo, bhāguro arahajāto sadā sotthiṃ karontu no. Pubbenivāsavedinaṃ aggottibuddhavaṇṇito, sobhito nāma so thero sadā sotthiṃ karontu no. Mahākappinandiropi bhikkhū ovādako ahu, kusalo ovādadāni sadā sotthiṃ karontu no. Bhikkhūno vādakā nāgo nandako iti vissutto, pālentu no sadā dhīro sotthiṃ vasuṃ karontu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu, nandathero vasipatto sadā sotthiṃ karontu no. Tejodhātukusalānaṃ aggaṭṭhānamhidāpito, saṅgato nāma so thero sotthiṃ vasuṃ karontu no. Saññāvivaṭṭakusalo paṭṭhāno bhāvanārato, buddhasisso mahāpanto mahāsantiṃ karontu no. Cūlapaṭṭhakatheropi manomayābhinimmito, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Paṭibhānayyakānaṃ tu aggaṭṭhānamhidāpito, rāto thero mahāsotthiṃ karontu no. Anāmayaṃ rogacīvaradhārānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu, moggallājamahathero mahāsantiṃ karontu no. Vimalo vimalapañño surūpo susamāhito, rajo narimpātikandhe mahāsantiṃ karontu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati, mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karontu no. Cakkhupālo mahāthero paṭṭhāno sīlasaṃvutto, pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karontu no. Sabbaverabhayātīto nālato āsavakkhayā mahāsantikaro loke sadā sotthiṃ karontu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭipalāyano, saddhammassavano dhīro sadā sotthiṃ karontu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato, lābhakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karontu no. Senāsanesu sappāyaṃ raṭṭhajānaṃ samārabhi, khokkiko buddhavājāyanto sadā sotthiṃ karontu no. Buddhe pasannamānaso subāhu pañjarīkato, khīṇāsavo vasibhūto mahāsantiṃ karontu no. Vipassanāya pasutto viriyo susamāhito, sato jājīvanivāsī sadā sotthiṃ karontu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto narāmare, dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karontu no. Vimalo virajo jallo jāto paṇḍaraketunā, bimbisārattajo thero sadā sotthiṃ karontu no. Ramāraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ, yogakhemamanuppanno sariyo santiṃ karontu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano, nāhākito rahataṃ patto sotthaññālokhayaṃ dadātu no. Pātimokkhamanuppanno vijayo raññagocaro, lābhalābhī tathāsaṃsī sadā sotthiṃ karontu no. Taṇhajātaṃ vijatetvā vatetvāna vipassanaṃ, saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karontu no. Araññavāsābhirato bhāvaneti samūhato, dhammānaṃ pāramipatto uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samārabhi, ussabbo rahataṃ patto sadā sotthiṃ karontu no. Samāpattisamāpanno jalabhiñño mahiddhiko, sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karontu no. Sattāriyaghano thero dhaniyo dhammasāgaro, vaṇṇasaṃsāgaramano sadā sotthiṃ karontu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ, patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissayasampanno ujjhāyo buddhamāmako, lokaṭṭhapasutto dhīro sadā sotthiṃ karontu no. Buddhapasādasampanno pabbajji jinasāsane, sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karontu no. Mārañjayo mahāthero rāmaneyyo mahiddhiko, nibbānaninnacitto so sadā sotthiṃ karontu no. Ubbopāpañca puññañca vidhivato anāsavo, viradhīro rahapatto sadā sotthiṃ karontu no. Puṇṇamāsa mahāthero paṃsukūladharo yati, pubbakiñca vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karontu no. Pañcajiṇṇo pañca pañcajāho pañcacuttavibhāvano, pañcajino pañcajāho pañcacuttavibhāvano, pañcasaṅghātiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapaṭiparāyano, peraṭṭhasirisovaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no. Pañcuppannāni abyāyonikāntīnāti jīvite asito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivattanisaye puññe katvā sambuddhapaṭimākulathero rahappato mahāsantiṃ karotu no. Vipassī dhammadāyādo thero nirodhanāmako nibbānagamanassantiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppādo sugandho nāma soraha sabbapāparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo sadā sampanno jitakileso mahāthero abhiññāpāramipatto sadā sotthiṃ karotu no. Kilesā jhāpitā yena jinadhammaratena so kamālaputtavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussēsu anubhutvā vibhūtiyo tisathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaggehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirattaro nirāsāso mārakkhilavisodhano vivekābhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Pavivekamanoppatto girimanandanāmako bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhitajino santo jotithero mahāraha vimutto sabbasaṃsārā sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanānipannāni sevanto jhānamārabbhi jalabhiñño mahāchundo sadā sotthiṃ karotu no. Janatthero jāto suṇanto jinasāsanaṃ yogakhemamanuppaddo sadā sotthiṃ karotu no. Meghino buddhupadako jinapaṭiparāyano micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Upavāno mahāthero mahākāyo mahāraha mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkicco coradhamano sabbasaṃyojanakāyo pālentu no sabbabhayā sotthiyārogyaṃ dadātu no. Paṇṇabhayakara nicciko mettajānarato yati so pākūpāyasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Khettasampattisampatto vaddhamāno va sotthinā sumano arahajāto sadā sotthiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sanuthero bahusoto mettajāyi tamoghāti sadā sotthiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena vidhiyati aṅgulipālo so thero sadā sotthiṃ karotu no. Vipassanādhurā yepi therā samatthayānikā khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodana jhānikā jhānikā yepi dhammābhisamayādāyo sabbe sotthiṃ sadā ṭhentu jayamārogyamāyu no rattaññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātujātapitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānāmakathā themā therī dipākatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Therī uppalavanā ca iddhimanti nāmuttamā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatā carati visuddhā tapitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Dhammakkhattikā pavarā dhammadinnā timāmikā tapitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandā therī tināmesā aggaṭthāne ṭhitā āhu sadā sotthiṃ karotu no. Ārakkhavīriyānaṃ aggā soṇā therī timāmikā tapitā taṭṭhaṭṭhānāmī sadā sotthiṃ karotu no. Dibbacakkukānaṃ aggā bāhurā iti visuddhā visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesī bhikkhunī khippābhiññānamuttamā tapitā yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Therī bhaddakā pherāni pubbajātimanussarī parittasaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggasotthiṃ karotu no theritubbhaddakaccāna mahāpaññānamuttamaṃ jinena sukhadukkhassa sadā sotthiṃ karotu no. Rukkhaceevaradhāriṇaṃ aggakissāpi gotamī ṭhapitā aggadānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Siṅgāramātā bhikkhunī saddhādimuttanamuttamaṃ karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahuṃ pālentu no sabbabhayā sokarogā disambhavā sotāpannādayo sekkhā sadā paññāsīlādhikā bhāgaso kilesadahanā sadā sotthiṃ karotu no. Sumano sumanācāro avavārerapatthako campeyyo mucarindo ca gambharo pussakissaro kāranako mahākāro saṅghabhāro mahodaro maṇikantho maṇi abhinandanako panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkurilo palālako citranago mahāvīro sakyaputto ca vāsuki kaṇhagotamo pussakindho aggiddhummasikho tathā cūḷodaro ahiccatto nāgā erāpathādayo asīvissako ravisāye sabbe nayanāvudhā jalathravā jalathravā pabbatāya nadījalā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Niyyāmataṇhitā petā ujusanti ca romakā maṃsapiṇḍādayo petā petā vimānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasambarā parāyā sūragaṇā ca ye vepaciccā sūragaṇā candasūragaṇādayo sabbe tepi mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthuka iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino sabbe tisaraṇayakkha mahesakhā jutindharā karontu no mahāsotthiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino nānāpabhāyasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati so yakkhehi parivāro sadā sotthiṃ karontu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā so rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā virūpakkho saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho varo pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā ca mahabbalā modamānā sadā sotthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahatā nāgassa nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā cāpi merupādasikā balā yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale gahetvā jinakkhette paggaṇhesu nāge balā te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhaviṃ āpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā Siddhitānāmpikā upacarena nibbatā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāraṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe sattā sotthiṃ karontu no. 50-yojanayāme vimāne ratanamaye ṭhito tame hantvāna suriyo sotthiṃ karontu no. Cando sītakaro loke pabhāyuccarito mahantakaravitaṃse sadā sotthiṃ karontu no. Veṇḍū ca sahāsī devā asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā devā suriyanisitā, buddhassa māmakā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā, sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanivāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā, atthalayo devā devā lohitavāsino, pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā sabbābhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhinandānā sadā sotthiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu dasaveva samantato, devādayo pāṇagaṇā sadā sotthiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyā ca jotināmā mahiddhikā, lambitakā lāmaseṭṭhā sadā sotthiṃ karontu no. Jalathā ca jalathallā devā kaṭṭhakādayo, yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā, mettacitā ca sabbe te sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā, tusitā ca mahādevā nimmānaratino, mallā vāsavattī suratino sabbe devā savāsavā, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmānupārisajjā ca ye ca brahmapurohitā, mahābrahmā ca sabbe te paṭhamajjhānassanti no. Mettāvihārino santā sambuddhassa parāyaṇā karontu no mahāsotthiṃ. Sekkhā sekkhā puthujjanā parittābhapamāṇābhā brahmā ca ābhassarā, tathā buddhapūjāya niratā dutiyajjhānassanti no. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitesino karontu no mahāsantiṃ. Sotthimārogyamāyuvaṃ parittaṃ subhā brahmano appamāṇasubhā ca ye subhakiṇhā ca brahmano tatiyajjhānassanti no. Pabhāya maraṇā loke buddhajjhānaratā sadā ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Vehapphalāpi brahmano catutthajjhānassanti no. Sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattiyā nahayanti brahmano jinasāvakā avihānāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappānāma brahmano catutthajjhānassanti no. Brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Sudassānāma brahmano virūpakkhaṇaoghino apuṇṇāgamanaṃ santiṃ bhāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā brahmano sudassīnāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca brahmano jeṭṭhā sabbaguṇehi ca pahīnabhavanimhā sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamarūpabrahmano sabbarūpaviragino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyarūpabrahmano heṭṭhājānaviragino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyarūpabrahmano heṭṭhājānaviragino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catuttharūpabrahmano heṭṭhājānaviragino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Vedeheparako yāne jambudīpe kuruṃ ca devayakkhapisāyehi saddhiṃ viñjādharādayo. Ākāsaṭṭhā ca brahmano jalaṭṭhā cantalikkhañca dvīpadādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino te tejobalena mahatā sabbamaṅgalamantu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa satthuno sabbadevamanussānaṃ mārabhayavimuccino. Mettābalena mahatā sabbamaṅgalamantu no. Sabbaññutatikāyassa dhammakāyassa satthuno cakkhādayagocarasāpi gocarasseva puriyatejobalena mahatā sabbamaṅgalamantu no. Rūpakāyasandiṭṭhassa nimittassa mahesino dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpatti tejobalena mahatā sabbamaṅgalamantu no. Likhitvā mānuse deve mohitvā sadevake saṅgare pacchahantassa nibbutassa mahesino mahantenānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navaṅgasāsanassapi navalokutarassa ca sabbapāpavahena sabbamaṅgalamantu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettathāgino pahīnā sabbapāpassa sīlādhigantarālino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Pātāle bhūtakākāse devayakkhapisācakā vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍarā sabbe dhammānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Iccevamupadessanti yo vadeyya suṇeyya vā vijayasammapāpāni buddhañca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labheyyāyuṃ puttakāmo labhe sute. Na tassa rogā bāḍhenti vātapittādisamphavā akālamaraṇaṃ natthi na devo visamo sare na cupaddavāyaṃ tassa nopi pattavāyaṃ tathā nassanti dunnimittaṃ pāpakammacittāni ca dīghāyuṃ mahāsotthiṃ ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ pavise naro vijaye verino sabbe na saddheha yavibhūyati sabbattha labhate pītiṃ vipattiṃ nāva gahati rogehi na vibhūyate savatthūhi vivaḍḍhate. Yatra desevako vaka bāḷhakārakkhassādayo upaṭṭhasanti gosena sabbe tattha samantite yamuddissa vadessantiṃ sajīvañca bhayajīvitaṃ so muccate mahādukkhā pappoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vāṇijjamupaṭṭhasanti yā pārakā devarājāno tejasirīvivaḍḍhanā paṭhavippabhābhyāpādisañjātā uppādā cantalikkhañca indādhijanituppādā pāpakammasamuttitā sabbuppādā vinassanti. Tejāsuppādā santi yāti. ปรับเปลี่ยนท่านั่งนะ เข้าสู่การทำสมาธิ การสวดมนต์ทั้งมหาสันติงหลวงและมหาจักรพรรดินะ สิ้นสุดจบลงในช่วงเวลา 2 ทุ่ม 25 นาที ต่อแต่นี้ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้เข้าสู่การทำสมาธิ ปรับเปลี่ยนท่านั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตัวตรง หน้าตรง หลังตรง คอตรง หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กำหนดที่ลมหายใจ ผ่อนคลาย สบายๆ ไม่เพ่งไม่เกร็ง จิตสบายๆ อยู่กับลมหายใจเข้าพุท หายใจออกโท เมื่อจิตของเราสบายๆ ไม่เพ่งไม่เกร็ง ผ่อนคลาย ไม่วิตกกังวล ตัดความวิตกกังวล ตัดความกังวลกระวายจิตใจ ไม่คิดไม่ปรุงแต่ง ไม่ส่งอารมณ์ออกนอก อยู่กับลมหายใจที่สบายๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ผ่อนคลายจิต เมื่อจิตของเราผ่อนคลาย พลังงานที่ปรากฏเกิดขึ้นก็คือความสงบ เมื่อภายนอกสงบ ภายในก็ต้องสงบ เหมือนน้ำที่นิ่ง น้ำที่นิ่งจึงจะเห็นเงา ใจนิ่งจึงจะเห็นสุข ใจยังไม่นิ่งก็ไม่เห็นสุข เมื่อจิตใจนิ่งสงบ ก็เห็นสุขภายในใจ การสวดมนต์ทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวงในวันพระนี้ สำหรับคนที่สวดเป็นประจำ ก็จะได้รับคลื่นพลังงานแห่งความสงบ แต่ถ้าเราเพิ่งสวดกัน พลังงานตัวนี้ก็ยังไม่เข้าถึง แต่ถ้าเราฝึกจิตมาดีแล้ว เราก็จะสงบทั้งภายในและภายนอก ก็คือใจมันนิ่ง ในวันพระนี้กุศลความดีที่พวกเราทำ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ เป็นการปฏิบัติธรรม การทำสมาธิ การแผ่เมตตา ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีเนี่ย เมื่อเราทำ มันก็จะทำให้ใจของเราเบิกบานนะ ถ้าจิตใจของเราหดหู่ เบื่อหน่าย เศร้าหมอง อันนี้บันทึกไม่ดี จิตไม่ดี การมาสวดมนต์ของพวกเราต้องบันทึกแต่พลังงานที่ดี เป็นจิตที่ดี เป็นพลังงานที่มีความสุข พลังงานเนี่ยมันจะคัดคนนะท่าน ญาติโยมทุกคน ยิ่งเราสวดบ่อยๆ สวดมันมาก สวดเป็นประจำเนี่ย จะคัดคน กลั่นกรองคน คนไม่ดีก็เข้ามาไม่ได้ คนดีก็เข้ามา คนดีก็เข้าใกล้ได้ คนไม่ดีเข้าใกล้ก็ร้อนละ คนดีเข้าใกล้ก็เย็น นั้นใครที่ไม่เข้าพรรคไม่เข้าพวกเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม พลังงานดีกับไม่ดี พลังงานที่แบ่งแยก แตกแยก แบ่งกลุ่ม มันเข้ากันไม่ได้ ก็เหมือนความชั่วกับความดีนะ ทำชั่วแม้ไม่มีใครรู้ก็เป็นทุกข์ท่าน ทำดีแม้ไม่มีใครเห็นก็เป็นสุข เพราะชั่วหรือดี สุขหรือทุกข์ เกิดจากการรับรู้ของตัวเราเอง ใช่ผู้อื่น การที่พวกเราสวดมนต์นะ ใจนิ่งก็เป็นใจเรา ใจสุขก็เป็นใจเรา จึงได้บอกว่าชั่วดี สุขทุกข์ รับรู้ด้วยใจและตัวของเราเอง เมื่อเราท่านทั้งหลาย ปฏิบัติดีด้วยการสวดมนต์ ก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไร กลัวใจตัวเองดีกว่านะ กลัวใจตัวเองนะ ดังนั้นเมื่อเราฝึกใจดีแล้ว ฝึกจิตดีแล้ว เราก็จะมีความสงบ จิตที่สงบเนี่ยเป็นจิตที่มีพลังนะ เหมือนเรานั่งอยู่ตรงนี้ท่านทั้งหลาย ในขณะที่เราสวดมนต์ทุกอย่างก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สงบ แต่ในขณะที่เราหยุดสวดมนต์ เราทำสมาธิ จิตของเราก็จะไปรับรู้เสียงที่เข้ามา แต่ถ้าเราเอาจิตไปจดจ่อกับสิ่งนั้น มันก็จะรู้สึกพลังงานสิ่งนั้นก็จะเข้ามาแทน แต่ถ้าเราไม่เอากำลังจิต แล้วเอาความรู้สึกไปจดจ่อกับสิ่งนั้น จดจ่อกับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ พุทโธ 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 พลังงานของเราก็จะถูกเก็บไว้ที่จิต จนจิตของเราสว่างสะอาดสงบ มันฟอกจิตให้สะอาด ฟอกใจให้สะอาด นั้นจิตใจจะสะอาดจะบริสุทธิ์ อยู่ที่ตัวเราท่านทั้งหลาย ท่านต้องถามตัวของเราเองว่าเราสวดมนต์ได้อะไร เราทำสมาธิเราได้อะไร เราทำทุกวันเนี่ยเราได้อะไร ถ้าเรามีคำตอบกับตัวเอง เราจะรู้สึกว่าการที่เราทำนั้นมันไม่ใช่ทำไปวันๆ หมดไปวันๆ มันได้ผลของการกระทำก็คือใจนิ่ง แล้วก็ใจก็มีสุข ถ้าเราได้แบบนี้นะ เราจะมีความสุขทุกวันนะ เมื่อเราได้ยินเสียงสวดมนต์ เมื่อเราหลับตาลงอยู่กับลมหายใจ ความสงบความสุขก็จะปรากฏขึ้นเมื่อนั้นนะ โอเค เรื่องความเป็นจริงเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง หน้าที่การงานก็ต้องทำ แต่ใจของเรามีสติทุกขณะ สิ่งสำคัญก็คือสตินะ รู้ในสิ่งที่ควรทำ รู้ในสิ่งที่ควรพูด รู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด รู้ในสิ่งที่ไม่ควรทำและพูด ว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี ตัวเราต้องรู้ ไม่มีใครรู้เราหรอกนะ นั้นพวกเราทุกคนที่สวดมนต์ที่นี่ ขอให้มีความสุขกับการสวดมนต์ ขอให้มีจิตใจนิ่ง จิตใจเบิกบานผ่องใสในบุญในวันนี้ที่เกิดจากการสวดมนต์ทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวง ให้จิตใจเบิกบาน ให้จิตใจอาจหาญ ให้จิตใจร่าเริง ให้จิตใจมีความสุขกับบุญที่ได้ทำในค่ำคืนของวันนี้ สมควรแก่เวลา ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ ตั้งใจแผ่เมตตากรวดน้ำบทพลิกชีวิต ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระธรรม เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ ของข้าพเจ้า Siddhattho asamo loke. พระพุทธเจ้า อันมีพระนามว่า สิทธัตถะ พระพุทธเจ้า ไม่มีผู้อื่นผู้ใด เสมอเปี่ยม ในโลก Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā sirivijayo. Namo buddhāya iminā katapuññena. ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ สาธยายมนต์ มหาสันติงหลวง ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำ บทพลิกชีวิต ในวันพระนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอน้อมถวาย แด่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ดู่ เจ้าของมนต์มหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์ อุปัสมะ มหาเถระ องค์อดีตเจ้าอาวาส วัดพิชัยญาติ ทุกๆ รูป และหลวงตาม้า เป็นที่สุด และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ สมัย และขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆ พระองค์ และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และขออุทิศ ถวาย เป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และขออุทิศ แด่ดวงวิญญาณ ของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติ ทัดบุญนาค ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดา มารดา อันมีชื่อว่า ขอให้บิดามารดา ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน เจ้าที่ที่วัดพิชัยญาติ เจ้าที่ที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล เปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมาย ไม่มีประมาณ ทั้ง 31 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรส ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราชเจ้า เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย เหล่าพญานาคทั้งหลาย ทั้งสี่ตระกูล นาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์ สัตตนาคราช พญามุจรินทร์ วิรูปักโข นาคาธิบดี องค์ย่านพเกศ นาคินี การนาคราช วาสุกีนาคราช พระแม่โสมา ศรีวิกา นาคเทวี พญาธุมสิขี นาคราช พญานาค กวานพะเยา พญาสุวรรณ นาคราช เหล่าพญานาคทั้งหลาย เหล่าพญางูทั้งหลาย องค์พญางูเผือก ณ สถานที่แห่งนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงขึ้นมา จงมาอนุโมทนา จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ในค่ำคืนนี้ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ทวยเทพเทวดา เทพาอารักษ์ทั้งห้าองค์ที่ปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุข อันมีชื่อว่า พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปต์ เจ้าพ่อหอกอง อีกทั้งศาลหลักเมือง ทั้งสี่ภาค ทุกๆจังหวัด บนผืนแผ่นดินนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในบุญ ขอส่วนผลบุญนี้ จงเป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นสมบัติต่อสมบัติ เป็นบารมีต่อบารมี เป็นอำนาจต่ออำนาจ เป็นยศต่อยศ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีมหาสมบัติ เอาไว้ทำทาน ไม่รู้จักสิ้น ไม่รู้จักหมด ตั้งแต่แรกเกิด จนสิ้นอายุขัย หากแม้นว่าสิ้นอายุขัยไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิด บนภพภูมิที่ดี บนโลกสวรรค์ หากแม้นว่าจะกลับมาเกิด ขอให้ได้เกิด พบพระพุทธศาสนา ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ขอให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ เป็นตระกูลเศรษฐี ขอให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า ขอให้ดวงจิตของข้าพเจ้า จงเป็นดวงจิตที่ผ่องใส ปราศจากความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความชั่ว แม้เล็กน้อย อย่าได้พูด อย่าได้คิด อย่าได้ทำ ให้ได้ทำแต่คุณงามความดี ตราบหมดสิ้นอายุขัย จะเดินทางไปทิศหนตำบลใด ในทิศทั้งสี่ จงมีแต่คนรัก จงมีแต่คนเมตตา จงมีแต่คนอุปถัมภ์ คนดีจงเข้ามา คนไม่ดีจงออกไป สิ่งดีๆ จงเข้ามา สิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาใกล้ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้เจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ สติ สมาธิ และปัญญา จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า Kāyakamma, vacīkamma, manokamma กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยการกระทำก็ดี ด้วยคำพูดก็ดี ด้วยความคิดก็ดี กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้จับจ้วงล่วงเกิน ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อแผ่นดิน กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อบิดา มารดา ครูอุปัชฌาย์ อาจารย์ คำสาบานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ตั้งแต่หนหลังจนถึงปัจจุบัน จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอโทษนั้น ขอกรรมนั้น อย่าส่งผลต่อชีวิต ต่อการงาน ต่อการเงิน ต่อบริวาร ต่อสุขภาพ โรคร้าย โรคเวร โรคกรรมที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญจากตัวของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานจิต กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ จงมีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ทันตาเห็น ติดตัวตามข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน Nibbāna paccayo hotu. ตั้งใจกรวดน้ำในบทอิมินาเป็นภาษาบาลีพร้อมกัน Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā mātā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca ca indā ca lokapālā ca devatā yamo manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu mātaṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca upadānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nassantu sabbadā yeva yattha jāto ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā tu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipā nātho varuttamo nātho paccekabuddho mamaṃ tesottamānubhāvena māro tabbantu mā. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe balappattā paccekānañca arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca tānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ที่เกิดจากการสวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ สาธยายมนต์มหาสันติงหลวง ทำสมาธิแผ่เมตตาขอขมากรรมกรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในวันพระนี้ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดทำปรารถนาสิ่งใด ขอสิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคน อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ นอนหลับฝันดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคน พบกันใหม่พรุ่งนี้ 1 ทุ่ม เอากราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.